Beth o'r cychwyn. Ding dong. Rown dau. Dwi eisiau chdi fynd. No. Rwan. Anwyl ser. Parthed yr erthigol yn gwerthuso cwrs newyddiadureth y coleg. Yn anffodus, oherwydd pwysau gwaith, ni fydd modd i mi gyflwyno'r erthigol heddiw. Mae amser wedi bod yn brin gan fy mod yn ceisio ennill cyflog i dalu ffïoedd flwyddyn nesaf. Dwi yn gweithio'n galed ar y darn ac yn ceisio'r brofi efo syniadau chydig yn wahanol. Diolch am eich ymynedd. Yn gywir, Kate. Mae'n mas yn fwyd heno. Rwle special. Heno, be mae'n rhaid ti fynd? Awr dy fi. Awr yn well o dim. Carys. Na, so wedi anghofio. Just gorffen cwpl o bethau efo ddau, ddim yn hir. Gallaf, a hôl mil neu granary. Dim problem, cariad. Reit. Well fi, ia. Yep, well ti fynd. Paid fod fel hyn, Gwenny. A ti'n gwybod bod dim dewis dy fi. Dim problem, cariad. Wi'n galw'r fenyw yn y siop gornel yn cariad. Os ti'n mynd hwylio drwg, felly dyna ni ohirio heno. Na. Na, sori, ti sy'n iawn. Fi jyst eisiau ti fod gyda fi, a fi'n gwybod bod e'n anodd, ond... O di, Gweno. Yn bledi anodd. Wi'n cael shit o bob cyfeiriad, a mi eisiau ti dyfu lan. Be ti'n neud? To-do list. Oh, rwy'n gwna coffi mi ran o'r to-do list na. Sa'n gwybod ffordd i weithio'r peiriant. Please, ife? Wi yn dre heno hefyd os ti'n ffansi o dre. Na, dwi'n meddwl. Wel, nath i gysgu gyda'r hyn ddina. Mingin, what a slag. Nag yw, mae jyst yn licio sex. Swn i'n licio sex. Ie, ond mae fy'n edrych fel tat ci. A ti'n edrych fel beth mae'r gath, diwch o di. Hangover, beth yw'r desgus di. Gwaith caled, ond sa ti'n mynd all dyna. Mae gweithio'n y chemist yn gyletach na mae'n edrych ti'n gwybod. Siwr i fod o, incontinence pads ar siwffedd o felly. Cad y ben, Kate. Dwy bint, please. Gen ôl gan fi wedyn. So, come on. Dau tops. Mas ddeg? O'n i'n mynd disgwyl mwy. Bastard yn anol, dwi'n mynd i roed yn cofio fi. So, phase one complete. Yndi. Ag allai garantio chdi fod o ddim yn anghofio fi ar ôl heddiw. So, ti'n gall? I may be some time. Si fynd y lwa oeth peint nithyr. Mwn yn mynd i fod yn gachad a hanner. Cari ti. Ti'n stupid. Bwna dda, Seth. Coffi? Diolch, dim amser. Brych. Yn brych fo coc mawr. Mae rhaid bod Gwenna'n gwybod rhywbeth yn i ddim.
Ie, pwy ti eddi? Darath Cymru. Y dewis ges i oedd hwn, neu tethan bywch. Wi'n eitha siŵr bod wedi dewis yn gall. Di'r cwyn a sheep am barod? Wn i'n credu bod hi'n gweithio eddi. A bloody hell! Y lle maras amdani? Ai ddeffro i nawr. Deithi fel am esgus da. Chans am ddysgler i fynd, hiw? O, Dani, chi di rest o Kate i fi? Am beth? Beauty envy. Miraen, ti fod yn y chemist. All right, come in nawr. A cyfamser, chi di feddwl am rhywbeth i neud gyda Kate, please. So dim ots dy fi y rest o Kate. Synen ni daten bod i hancyffs i hunan dy ddill yn ei fenthyg. A whip. Mi'n glywed i sgrich yn drwy'r walydd weithiau. Llywch chi ddychmygu stafell i boys? Be, swch chi di bod na? Chi'n mynd mlaen bod y ferch mae'n fath o sex maniac a swyddi siag o'r un o chi. Ewa, dim to o fe blaes. Ie, dim to. Na. O, na, anghofio chi boi. Sa'i moyn cysgu'r y cyd, a wy definitely ddim o'i bet am y peth. Na fi, chwaith. Wel, na fe de, Dani, os mae'r ddau buffin yn jibo, jyst ti a fi. Hiw, cael di'r arian de. Game on. Game on. Katie! Kate! Sut wyt ti, Kate? Siwr bod o'n sioc yng ngweld i. Ges i sioc pan weles i chdi fyd. O'n i'm yn gwybod beth orau i wneud. Wedyn nes i siarad efo Lewis a... Ti'n okay? Dwi'n ffain, Dani, sgaf i fod, okay? Bloody hell, pwy o ddi? Graig yn yr gongwest i'n rhoi sic, ti? Dwi wedi'i neud efo chdi. Ti'n si drinkin' yma i siarad beth i fer? Ar hyn y bryd, swell gynnau ti bag y bryn y cael drink efo chdi. Ar hyn y bryd? Dani, na! Prynhawn da, Miraen. Prynhawn da, Mr Jenkins. Diolch eto am gynnig y swydd mae i fi. Bleser, Miraen, ond gofyn di Steff. Wy'n dod i pwyslais mawr ar brydlondeb. Sorry? O'n i disgwyl di ma'n ddeg iddi. O, hanner awr ti'n rhaid Steff wrtho i, ni'n meddwl bod fi'n gynnar. Sorry, Miraen. Ie, sorry, Mr Jenkins, yng nghamgymeriad i oedd o. O, wel, fel ymddiheirad i mi ac i Miraen, gei di wneud paned o deg o boi. Gai di nôl, miss. Ti'n gweud? Mae blydi toilet yna'n heddi lag a bach. Bydda fi chwater ar tan shift nesaf fi. Ti di bod yn brysur? Wel... Nice one. Diolch. Oedd y bogs yn disgusting. Fy'n gwybod bod fi'n disgwyl real idiot yn y gwisgoedd hyn. Ond fi cael 60 pint y dydd arni, ti'n gwybod? Na, dai. Sal gwaith wedi gweud. Dim dillad gwaith yn y bar. Ie, ond mae dyddi. Ond dyw hi ddim yn drewi o gachu. Ei, cachu gorau'r coleg amethyddol, diolch yn fawr. Na! So, siw am fynd y cyd? Wel, fi'n credu o cadw draw fydde orau. Weles i ddigynnau'n cwmpa mas dy ryw fenyw. Gynnegas i helpu, ond...
Fel knight in shining armour. Ddim cweit bywydodd hi, Rhi. Fwr. Rhi hawdd fyddai anwybyddu yr hyn y gallwn ni ddysgu am bwysigrwydd yr hen werthoedd. A dyna pam wedi galw fy llyfr diweddaraf ar yr union bwnc yma, yr hen a wyr, yr ifanc a dybia. Diolch. Diolch yn fawr. Unrhyw gwestiynau? Mae gennau gwestiwn. Dech chi'n chi'n mewn perthynas sefydlog? Nage amdana i mae'r ddarlith hon, ond am yr hyn y gallwn ni ddysgu... O beth ydych chi wedi ddysgu, lli? Bod hi'n syniad da siag y merched cyn belled bwch graig yn ffeindio allan, ie? Oes gan unrhywun gwestiwn call. Dwi'n teimlo really sorry dros ddi. Nac oes? Oce. Diolch yn fawr. Diolch am rando. Really sorry. Os o'n i'n cymryd sylw'r un gair y byd mae hwn y ddeud, allwch chi'n tristio geiriau dyn sy'n hoffi cael ticlo i fôls efo plian dros gwy'n dod. O, a gyda llaw, yn gofio chi'r hein? O, diolch. Nawr, os oes rhywun yn dod â sgript, gwed na fydd yn barod tan ar ôl deg fory iawn. Mm-hmm. A cofia osod alarwm. Ac welai di bore fory. Iawn, Miren? Panat y disgled, jyst digon o llaeth Panat y llefrith, mae'n sam ddyd yn waith To waith yn siwgr i fi, cadw fo'n melus Digon o blas, man, blasu fel Elvis A mont mygi sydd yn addas i'r panad Fy gwyn gyda sgwad, dim y gora yn y glad Caffi'n shot o espresso, caffi Does dim byd well i cadw pethau'n snappy Disgled neu banet, dewch am rhan yn eidio Chi'n fawb ar y blanet, come on, pan eidiwch Disgled neu banet, dewch am rhan yn eidio Chi'n fawb ar y blanet, come on, pan eidiwch Disgled neu banet, dewch am rhan yn eidio Steph, coffi! A wedes i wrthi, paid edrych yn yna. Bit ar e! Credu bod ti'n edrych yn yna. Mochi! Hiya, Kate. T'n moyn diod? Na, gyda waith i wneud. Siwt a thi efo'r dynesydd? Ddysges ti wersi iddo fe? Brilliant. Nath o sbawtio am tua awr a sydd i bobl ma'n parchu gilydd. Pwysigrwydd yr uned deuluol a loads of shit dosbarth canol arall. A wedyn nes i ddangos i bab gymaint o hypocrite o dda. Be'n gwybod nath ei upset o ti? Wel, nath y dicad rhyw 51% i fi am dreithaf dod yn heiddi loads mwy. Just achos ma'n dall ym mhwynt i. A pen nes i gynnig esbonio'r theori ddefo, dynodd o'r mac o'r 48. A? Dim. Oedd o fath o galw fi'n thic. Ond wy'n cael marcio fe yma drwy'r amser a sain thic. Na. Sorry. Anyway, mi'n falch bod wedi mynd yn dda. Pan bysaf o ddim? O, wedi'r Dani am y... Wel, beth i gwydoedd ar y stryd. Be ffuck ti'n ma deud wrth rhain? Os cloi bych ti ddim yn siarad am... Dim watch. Nice one, Dani boy. Nes di gawlach o'na. Dyli wei diolch wrtho ti. Ti di gadael y drws yn llydan agored i fi na. Watch and learn, boys. Fancy ffwc? Mae'n rhyfedd. Ti ddweud rhywbeth yn y coffi yma? Na. Sut lle helpu chi? Mae'n rhaid. Ti? Be oedd o ddim... Ti
2-0. Wel, Fais, mae heddi wedi bod yn monumental ffeil. Ie, yeah, wel, diw'r noson ddim drosto to, dwi e. Lle ni dal ddysgu cwbl o bethau iddi. Ti'n credu bod dal chance, ti ti? Unbelievable. A ti'n iawn, Dai, gadael ni cwlo lawr yn bach a wedyn siw fyr y Danny Magic a fydd hi'n toddi. OK, sorry! Na i gael 99, please, Steph. Dim 99 ti wedi bod ar ei feddwl e heddi. Hei! Cai hi, Dai. Sorry, fi'n mynd ysgol yn rhywbeth fancy, jyst eisiau gwisgo ffrog. Ti'n edrych yn fendigedig, ond a peth yw cariad? Mae rhywbeth i codi. Wel, nes i'n gofio popeth bod Carys yn mynd mas. O, ni ddim yn upset o Carys, i ni. Sorry, Gareth, sgwrs fi'n deall rhywbeth to. Sorry. Prando, Tom. So hwn, bygger ôl i wneud y ti, so ti gadw'r snide look sy ti dynan. Ges ti dy gyfle, ond ys ti swan off i Thailand. A fel y ffwl o goni, gynnig ys ti aros amdano ti, a beth y ti'n wneud? Gorffen dy fi mewn e-mail. So fi credu llyni gytuno bod fi'n hollol rhydd yn y mas o pwy bynnag fi moyn. Wyt. Wyt. Hi'n wneud coc oen fel Gareth. Wel, dwi'n meddwl mae dyn o te, wan. Ti'n edrych yn ridiculous! Steph yn edrych yn ridiculous. Yn amdano ti ydi, de. Gewch chi chwerthu, ond... Sgwyl yr arian sydd yn fi. Brent, ar o'r gweddill tu ôl i'r bar ar gyfer mwy o siot! Nawr ti'n weld, allan ni gael mewn yn y lle cyntaf, byddai hi moyn mwy. Mae'n craco'r ferch yw'r broblem, fe. Ti'n iawn? Dal bach yn stres, gwneud hwn helpu. Er ydy beth sy'n rili di stresio fi, di ffwc fe. To, pen ti'n mynd siŵr os mae plesar ty bwyn di o? Fancy? Sori, fi bach yn fishy. Ond fi'n siŵr lle feddwl am ddau byddai'n fwy na parod i helpu ti. Mae'n ddoniol. Beth iawn ti isio? Chys yma'r neges gyna. Dwi beth isio dy weld i eto. Dwi ddim yn gwerthfawrogi'r stalker shit yma. Dwi'n dall, dwi jyst isio rhoi rhif i ti. Gofyn ti newid y feddwl. Gofyn i'n meddwl, allai sy'n ni'n cael cyfeiriad mam. Jyst yn teimlo dylai fi esbonio. Alli dim sgwennu at mam. Mae mam di marw am piss off. Ti'w chwa'r Kate? Dwi'n gorau mynd. Fruit?
Gen I botl o win yn y ffridj. Mae siarad yn bethau y gallu helpu. Hei! Hei! Oh, piss off, Rian! Tom. Simon interfero. Paid, ta. Wedodd ddi bod hi'n chwarae ti? Ddim rwan, Tom. O'n i'n serious yn y bar gyna. Pan nes i ddeud, mae dim ond un peth sy'n di-stresio fi. Diolch am y cynnig. Ond, wi newydd orffen pethau dy cez, a mae pethau rhwng gweno fi'n weird. Sa'i wir yn y farchnad ymgariad. Pwy soniodd unrhyw beth ymgariad? Ti'n di clywed am ffic bydys erioed? Alli di ddim gweud i mi ti oedd y cyntaf i beth pan wedi ddim. Lli a di dy beng o boi. Drinks please, Hew. Help bar i na. Hei, Hewkin, dyr e'n arian i fi de. Crens, dyr e. Ni'n cael sambucas. A dau a Danny sy'n talu. I arian o, di anyway. Reit, barod? Tri, dau, un. Na dy slap na ddolir ti'n gwybod. Ti'n gryfach a ti'n edrych. Promise, I'll get you the money. Gwyn? Rhywbeth am ddim. Don't shoot the messenger. Donkey does Dublin. Now ni fod yn porn film werth I weld, boy. Ac mae penodau blaenorol Zanzibar i'w gweld ar Clic.